Ez işmo mast omîn keno. Ez senî mast omîn keno, ez a şima nawîneno. Ez verê şitê xwu veng nêkeno tencere, tikêş aw ta çarneno. Aw ta çarneno. Tencere xwu mi ta çarna. Awa xwu rişnay. Şima vajê ez çirê aw ta çarneno? Ez şit dekeno wa bin nêgiro. Yoxsa bin gêno. Ez badîna şitê xwu dekeno. 5 kîlo yo. Ez masto hazir nêwena. Hêç weş nîyo. Îlac mîlac dekenî. 5 kîlo girot. Ez ika girêneno. Dekeno tencere, serd beno, ez omîn keno. Wa bigirîyo, ez şima nawîneno. Ez maya xwu zî şima nawîna. Vinde wêra. Eno. Ina zî maya min a. Mi hewtew şi mi mast omîn ke. Mi mast şikit. Awa gu kuena mastî ver a awa zelale esta. Mi a awi ra giroto. Ez ina reydi maya kena. Yanî awa mastî ya. Ez mastî reydi maya omîn nêkena. Ez ina aw da mastî reydi omîn kena. Ez ona gêno, hîrê çer kaşik dekeno ina, fîneno buzdolabî, wêra cemidîna, keg mi rê lazim bi ez vejeno. Ne tirş bena, ne herimêna. Wa şitê mi bigirîyo, ki serd bise, ez omîn keno, şima nawîneno. Şitê mi girêno, mi girêna, gora ba 5 deqey kel kewt. Yew çî daha şima rê vajo. Ez hema enî bonder nêbîyo, tim mi şitê mi kela jê şînê. Ez çiqa verd bivindetê, muheqeq kela jê şînê. Ema vistorey mi mi rê yew çî va, ez bonder bîyo, daha enî kela jê nêşona. Ona mi yew tasi girote. Ina wa yew porselen tas. Fînena mondê jê. Çima deke? Kena mondê tencirî bo. Girêno, kela jê nêşona. Hem zî ona vono tiqir, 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 vengê jê yeno, ti yena bi de oynêna. Yanî veynda to deno. Çiqas zekî sen. O ina çiqas aqillî ya. He, çiqas zekî sen. Çima dîya te navê xwe Zekîye? Navê mi Zekîye, min a Fatma ya. Fatma zî pir aqillî ya. Qîza pêxemberê ma ya. O ona pa dena. Oy, qulpê jê zî germ bîyo wella. O, mi şitê xwu girêna, ona yew taweyê mi esto. Eno tawe de mi mast girot bi. Taweyê mastî yo, ama mastî zey zaf weş beno ona. Dekena. Tom 4 kîlo gêno. Eno 1 kîlo moneno, ay zî ma qawe mawe ken xwu rê wenê. Eno ona eka serd beno. Key bi serd bise, ez omînî jê şima nawînen. Eno zî omînî jê, mi va ya, mi awa mastî girota. Wa eno zî wita bihelîyo. Key serd bise, ez şima nawînen. Mi şitê xwu germ ke, kel vist, mi ke çî serd bi, ez ena gişta xwu reyde ona tede boneno. Ona tikê, tikê ki veşay se, heze ona tikê ona germ bî se bes o. O ina zî îşte maya min a, a awa helîyaya. O ez ina zî ona, ina serd bîya, ez tikê ja mîkrodalga de germ ke. Markayê mîkrodalgayê ti çi ye? Zaf cemedina, şitê mi serd beno, wa tikê germ bo. Markayê mîkrodalgayê ti çi bo? Baş e. Baş e, baş e. Çend deqa? Yew nêm deqa. Meqsed mi dolab ra veto zaf cemedin o cora, yoksa gem nêkena. Oy, zaf gem bîyo, destê mi veşa. Înşallah maya mi çuruk nêbî. Wela zaf gem bîyo ama. Etikî yew koçika şitî de ko wa serd bo. Çîke ez ana dekena. Mi deke şit. O, ez pê koçik orte jê zaf pêro nê. Tikê ona yavaş. Hêdî hêdî. Tikê, ina kişti, ina kişti. Hêdî hêdî virav bikî. Ne olsun? Mi onu têda. Ez ina ana fîneno fek. Ez ina zî ana fîneno fek. Ez qapax pira nêdeno ke wa qeymaxê jê rind bo, wa nêeriqîyo. O ona yew bêzê min o sipî esto. Ez ona fîneno ser. Ez inî zî ona fîneno ser. O ez ina sifre bêzî zî pira dena. 4 saet, 4 saetî vindena. 4 saet ra pey ez fekê jê ya kena. Çar. Erê, çar, çiyer. Tamam. 4 saet ra pey ez akena, hona şima nawînena. Qonşi. Mi mastê xo mîn ke 4 saetî ara de şi, 4 saet ra pey ez akena. Ona qeymaxê jê zî ona bîyo heze kerra. Ino zî mastê keyî yo. Xatir be şima.